Dobar dan i dobrodošli i šukar avilen ki miro kanali ko YouTube. Avdive isi ma jekh baro manuš, so šaj te phenav preko 30 breš vodisada i vodil dali Šutka, kova si o Nedžet Mustafa. Televizija me barilem uz BTR i Džan Sever, setiva ma kana ikljola novagodišnji programa, amen cikne dikhasa. Avdive kala čhave, nažalost, but ništa ni džanen taro gova. Na mladi mo stane svet, digitalno sveto, brzo. Akana aver muzika, aver sistem amaro romano. Ama čhavalen, tumen e terne, trubun but te sikljon taro purane. Na mladi mo stane svet, ama taro purane šaj but te sikljiva amaro romano čačipe sar džal. Me ka zahvalinava jekh drom, ke san mo gosto ki Natalija Show, av sasto i manđe si jekh baro čast te prezentuiv jekhe bare manuše baš mande. Natalija Show, pozdrav dži ki tute, dži ko sa tle fanije kola so dikhena tut. Pozdrav ki ti familija, dosta šukar najava kergjan. I o Šutal televizija sine 30 berš, amari familijarno semejno televizija. Gospodine Mustafa. Neždet Mustafa. Neždet, izvin. Bez, izvin. Bizo gospodine. Pa, jekh poštovanje. To je saste. Te avol, pogotovo terne manuša mora te sikljoven, kana si neko amendar zala poozbiljno ka jekh baro poštovanje, el amaro si gova identitet romano. Me gija barilem i želiv gija te amare čhave te baron. Savo problem si amende maškaro terne manuša, kana živina ani Evropa, sose šaj te hasara amaro romano identitet. Šaj li te vaćare manđe, tu san obrazovano manuš, i fakultetno, i pisadan i knjiga, i but bolje džane nego me. Me sem još cikni an kava sveto. Me la primer pe mande. Negde izgubi amaro romano sistem i amaro identitet romano, a i nažalost i amare čhave ni pričini romani čhib. Sar tu diče pe gova? Pa dobro, i terni nevi generacija, kotar ekonomska pričine, već 30 berš sar kerena bari masovno migracija. Našina kotar o bivša jugoslovenska države, baši lengri ekonomsko sostojba, i ola prinudime i tane te muke po amare khera katar, hem te džan ki zapadna Evropa. Adala anela duj strane, jekh i tani pozitivno strana, hem jekh i tani negativno strana. Dobro. I pozitivno strana so uspenge te ciden pe taro geto, o romano, uspenge te ciden pes kotaro pločorolipe, uspenge te ciden pe kotaro o mentaliteti, kote so opkružinela len sine, kote la getoizirana uslovija bašo lengoro dživdipe, o najbaro procenti taro Roma, tari celo bivšo Jugoslavija, hem nešto podur, pobuvle, pa živinge ko bilačhe uslovija, biz infrastruktura, kerena sine but phare bukja, lengoro opstanok tano, pa i panda šaj te vakerel pe deka lengiri ekonomsko egzistencija tani seriozno phari. Adaja i tani pozitivno strana. I negativno strana, i pozitivno strana kana plus, kana keda i tane ki zapadna Evropa, so terne gele bizo brakja, a adarja stvoringe peske brakja. Ili pak katar kerge migracija brakoncar. Adarja počinge te vrabotinen pes, te keren peske pe dokumentija, te dobinen pe lila, i počinge te promenen po status kotaro lengoro dživdipe. So značela deka kana ki zapadna Evropa isi len uslovija kote so živinena ko zgrade. Isi len uslovija kote so hem i romni hem o rom šaj kerena buti, i avela lenge pobaro budžeti. Adava značela deka lengere ekonomske uslovija promeninela hem lengoro način kotaro lengoro dživdipe, lengoro karakter, soske više na družinena pes 24 saatja ko geto, samo Romencar, ko romano mentaliteti, nego akana dživdinena ko sredine kote so i tane civilizirano nacija. I adaleske verujnava but deka o romano razvoj, deka šaj te avel e terne generacija kola soj tane ko stranstvo pouspešno. Obrazovana manuša javer čhane razmislinena, za razlika kotaro okola manuša kola so nae obrazovana. O Marks, ko ple filozofska tetratke vakergja: A javer čhane razmislinela o manuš keda živinela ki koliba, a javer čhane razmislinela o manuš kova so živinela ki palata. I prema adava akana šaj te ovel amen jasno koja i tani adaja drastično razlika keda vakerea sar ka ovel o mentaliteti jekhe Romeskoro, kova so celo životo živinela ki koliba, a sar okova kova so živinela više ki nesavi palata, mislinava ko stajn. But vreme. Me bi zamoliva sa amare manušen so dičhena amen, gledano so isi amen ke sa social media, o lafi te phagol pe, te ni dozvolin te phena kaj sam cigojna. Amen gova lafi amen ni dijam. Amen džana ko dija amen gova lafi, me sa so džanav e Grkura, dija amen gova lafi. Cigojna. Amenđe gova lafi ni trubul. El gova amen rumila amen Romalen. Prekinin te phenen bilo kaj amen sam cigojna, amen naj sam cigojna, amen sam Rom. Šaj te vakerel pe samo akava. Keda nesave na Roma, gadže, a vakerena amenge cigan. Valjani amare Romenge te ovel jasno deka sekova manuš šaj te ovel cigan. No na sekova manuš šaj te ovel Roma. Samo Roma šaj te oven Roma. Šaj te oven cigan, cigan podrazbirinela pe sa okola kola so nomadija tane, kola so živinena ki ekonomsko phari situacija, avrijal ko ulice kola so živinena. Znači, sekoj jekh manuš šaj te ovel ki adaja sostojba. Amen siem Roma. I samo Roma šaj te oven Roma. I džili ke mano. Bašale Romenge. Me varilem goli džiljasa. Gova si nešto posebno me kana šunav. Tu manđe phendane rači kaj tu pisada. Me sijum sine prvo uredniko ki romani redakcija ki nacionalna televizija, ki makedonska televizija, i soske nane but vreme, i šunljum la jekh dive ki jekh redakcija e Džansevera, a phenava kaj šaj te kerel prekrasno. I bešljum jekh dive, pišingjum adava teksti ke manelo bašale Romenge, lelum la ki termini ki nacionalna televizija, ko Tonsko, i iklili adaja hit gili. Hit. Tari Šutka dži ki Indija. Gilevela pes ke mano bašale Romenge. Nek ovel sasti. Adava i tano mlo teksti, džanena le but, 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 but džene. A i Džansever da, na garavela nikogaš, oj spomninela mo nav deka me sijum autor adale. Nek ovel sasti, nek dol sastipe. Inšallah, šunava deka pale tari nasvali, inšallah, Allah dželle šanuhu te pomožinel lakoro sastipe. Inšallah ka ovel sasti, aj te uštel, ma želila će brzi te uštel ke pingre, em te veselil amare Romen. Inšallah. Romalen, ačhoven tari Natalija, zajedno mancar, oven saste, pozdrav. Avdive isi amen jekh baro manuš, so šaj te phenav preko 30 breš vodisada i vodil dali Šutka, kova si o Nedžet Mustafa. Televizija me bariljem uz BTR i Džan Sever, setiva ma kana ikljola novagodišnji programa, amen cikne dikhasa. Avdive kala čhave, nažalost, but ništa ni džanen taro gova. Na mladi mos tane svet, digitalno sveto, brzo. Akana aver muzika, aver sistem amaro romano. Ama čhavalen, tumen e terne, trubun but te sikljon taro purane. Na mladi mos tane svet, ama taro purane šaj but te sikljiva amaro romano čačipe sar džal. Me ka zahvalinava jekh drom, kaj san mo gosto ki Natalija Show, av sasto i manđe si jekh baro čast te prezentuiv jekhe bare manuše baš mande. Natalija Show, pozdrav dži ki tute, dži ko sa tle fanije kola so dikhena tut. Pozdrav ki ti familija, dosta šukar najava kergjan. I o Šutal televizija sine 30 berš, amari familijarno semejno televizija, koja so sine la normalno programa, 24 saatja, profesionalno televizija. Mislinava deka te fanenge ka ovel interesantno amaro razgovor i verinava deka ka zadržina lengoro vnimanie. Gospodine Mustafa. Neždet Mustafa. Neždet, izvini. Bez, izvini. Bizo gospodine. Pa, jekh poštovanje, to je trubul saste. Te avol, pogotovo terne manuša mora te sikljoven, kana si neko amendar zala poozbiljno ka jekh baro poštovanje, el amaro si gova identitet romano. Me gija bariljem i želiv gija te amare čhave te baron. Savo problem si amende maškaro terne manuša, kana živina ani Evropa, sose šaj te hasara amaro romano identitet. Šaj li te vaćare manđe, tu san obrazovano manuš, i fakultetno, i pisadan i knjiga, i but bolje džane nego me. Me sem još cikni an kava sveto. Me la primer pe mande. Negde izgubi amaro romano sistem i amaro identitet romano, a i nažalost i amare čhave ni pričini romani čhib. Sar tu diče pe gova? Pa dobro, i terni nevi generacija, kotar ekonomska pričine, već 30 berš sar kerena bari masovno migracija. Našina kotar o bivša jugoslovenska države, baši lengiri ekonomsko sostojba, i ola prinudime i tane te muke pumare khera katar, hem te džan ki zapadna Evropa. Adala anela duj strane, jekh i tani pozitivno strana, hem jekh i tani negativno strana. Dobro. I pozitivno strana so uspenge te ciden pe taro geto, o romano, uspenge te ciden pes kotaro pločorolipe, uspenge te ciden pe kotaro o mentaliteti, kote so opkružinela len sine, kote la getoizirana uslovija bašo lengoro dživdipe, o najbaro procenti taro Roma, tari celo bivšo Jugoslavija, hem nešto podur, pobuvle, pa živinge ko bilačhe uslovija, biz infrastruktura, kerena sine but phare bukja, lengoro opstanok tano, pa i panda šaj te vakerel pe deka lengiri ekonomsko egzistencija tani seriozno phari. Adaja i tani pozitivno strana. I negativno strana, i pozitivno strana kana plus, kana keda i tane ki zapadna Evropa, so terne gele bizo brakja, a adarja stvoringe peske brakja. Ili pak katar kerge migracija brakoncar. Adarja počinge te vrabotinen pes, te keren peske pe dokumentija, te dobinen pe lila, i počinge te prominen po status kotaro lengoro dživdipe. So značela deka kana ki zapadna Evropa isi len uslovija kote so živinena ko zgrade. Isi len uslovija kote so hem i romni hem o rom šaj kerena buti, i avela lenge pobaro budžeti. Adava značela deka lengere ekonomske uslovija promeninela hem lengoro način kotaro lengoro dživdipe, lengoro karakter, soske više na družinena pes 24 saatja ko geto, samo Romencar, ko romano mentaliteti, nego akana dživdinena ko sredine kote so i tane civilizirano nacija. Ikljovindor avrijal ki ulica, ovena pažljiva sar ikljovena ki ulica, promenena pumare kostimija, soske isi len uslovija. Džana lengere čhave ko škole, ingalena len ko škole, a lengere čhave naturalizirinena peski javer kultura, soske ingalena len ki kindergarten, nali, romane ko gradinke, a rate sikljovena javer čhib. Nesave čhave, o roditelja kolencar kerena lafi, te phena ki germansko, francusko, špansko, ja, na džanav, holandsko čhib, tegani ola šaj te bistrenen pumari dajakiri čhib, i romani čhib. Ama isi i familija kola so khere kerena romane lafi. Ja. Hem ola sikljovena hem i germansko čhib, sar normalno, primer, ki Srbija, sar so sijan sine tu, khere kerena romane lafi, avrijal ikljovena kerena srpske lafi. Da. Ki Germanija kerena ki škola germanski, a khere kerena romane lafi. I kotar adaja strana, mislinava deka adaja generacija ovela više ponapredno. Da. Lengiri kultura i tani ko jekh but povisoko nivo, za razlika koga sine ko geto, koga živinena sine ko romane sredine, ko romane uslovija. I osobeno avena dži ki afirmacija ko lengoro ego, ako džala len ki škola. Adale čhave koja so džala len ki škola, ovela len šukar status ki tugjo država. I ola dobinena sosema javer status. I me verujnava deka sepak imigracija Romenge angja jekh uspešno razvoj, uspešno razvoj, no 70 dži ko 70 dži ko 80 procentija, a verujnava deka o Roma bilo kaj te džan, nikogaš na bistrena po identiteti. Deka i tane Roma, kerena pumare običaja khere, zadržena pumari kultura, šunena khere romane muzika, džana ko romane bijava, džana ko romane praznikija kola so isi amen, raznorazna, verska ili pak nasledna praznikija kola so legargje len kotar i pli phuv kote so dživdinena sine. I adaleske verujnava but deka o romano razvoj, deka šaj te avel e terne generacija kola so i tane ko stranstvo pouspešno. Obrazovana manuša javer čhane razmislinena, za razlika kotar okola manuša kola so nae obrazovana. O Marks, ko ple filozofska tetratke vakergja: A javer čhane razmislinela o manuš keda živinela ki koliba, a javer čhane razmislinela o manuš kova so živinela ki palata. I prema adava akana šaj te ovel amen jasno koja i tani adaja drastično razlika keda vakerea sar ka ovel o mentaliteti jekhe Romeskoro, kova so celo životo živinela ki koliba, a sar okova kova so živinela više ki nesavi palata, mislinava ko stajna. Me mislim, mingro mišljenje kaj amen sam već trito decenija ani Evropa, me la primer mandar, normalno, amare phure sesa ki Germanija sar Gastarbeiter, ale amen o čhave, pa akana unukura, bora, sa sigova amaro romano sistem, kaj me uvek phenav. I kaj kala čhave avdive si dosta školujme, samo nažalost but si problem kaj amare čhave ladžan ki institucije, ili vov si, na primer, advokato, doktori. Vov ladžal te phenol po identitet kaj si Rom, sose. Kaj marola amen ko celo sveto la loše slika amendar tare Roma. Dičhena amen o gadže negativno, na dičhena amen pozitivno. Me gova iskustvo korkori doživisade manđe. Kaj nismiv te phenav kaj sem Romni, ili kaj marola amen loše alap po celo sveto. Amari poruka me krenisadem pre duj breš te phenav uvek, ke social media na mladima ostane svet, trito decenija sam ani Evropa, kaj trubun amen e Roma te ičhara amaro identitet, ko sam, so sam, em te džam ponosno andar i dunjava te phenav kaj sem Rom, kana neko pučol ma sose. O purane novine niko više ni čitel. O gadže phenen večerne novine, jučerne novine, na postojnen. Ama jekh džanav. Džanav kaj amare čhavre i veruiv man, mingre čhave školujin pe. Svakone Romeso čhavro andar i porodica školujil pe ankava vreme. Ani Evropa. I manđe si but žao kana dikhav kaj amare terne čhave ladžan te phenen kaj si Roma. Ala te sian točno. Deka panda vladirena i ko 21. vek adala strašna stereotipnostija, hem diskriminacija upra ko Roma. Nažalost. Nažalost, isi panda, hem ki sasti Evropa. Isi amen talentirana čhave, kote pa isto ki agjaar hem o gadže, o strancija, ma, keda vakerava o gadže, mislinena, kad bi ola šunena deka jekh maksimi tano Rom, džipsi, žitan, ili bilo sar vikinena dariga, olenge odma ko šero vrtinela pe sa adala purane mitija kola so isi upra ko Roma. No me verujnava deka taro berša ko berša, ake nakhena decenije, a deka adava stereotip upra ko Roma promeninela pes i verujnava deka o roditelja da, osobeno adala kola so i tane intelektualcija, keda mukena pumare čhaven ko škole, so gordost vakerena da me sijum Rom. Akava mo maksimi tano. Ki kindergarten, ki gradinka, ili pa ki nesi škola keda džana. I meninena lengiri percepcija baši o Roma. Valjani amenge but te šaj te borina amen hem te ačhol adava pozitivno mislenje prema ko pogled e Romengoro. Pred kraj, pošto nane amen, nažalost, but vreme, me bi zamoliva sa amare manušen so dičhena amen, gledano so isi amen ke sa social media, o lafi te phagol pe, te ni dozvolin te phena kaj sam cigojna. Amen gova lafi amen ni dijam. Amen džana ko dija amen gova lafi, me sa so džanav e Grkura, dija amen gova lafi. Cigojna. Amenđe gova lafi ni trubul. El gova amen rumila amen Romalen. Prekinin te phenen bilo kaj amen sam cigojna, amen naj sam cigojna, amen sam Rom. Šaj te vakerel pe samo akava. Keda nesave na Roma, gadže, a vakerena amenge cigan. Valjani amare Romenge te ovel jasno deka sekova manuš šaj te ovel cigan. No na sekova manuš šaj te ovel Roma. Samo Roma šaj te oven Roma. Šaj te oven cigan, cigan podrazbirinela pe sa okola kola so nomadija tane, kola so živinena ki ekonomsko phari situacija, avrijal ko ulice kola so živinena. Znači, sekoj jekh manuš šaj te ovel ki adaja sostojba. Amen siem Roma. I samo Roma šaj te oven Roma. Normalno, me gova isto phenav. I ohrabrinava sa e Romen, hem tumare gledačen, nek oven gorda, amen isi amen prekrasna muzičera, prekrasna pevačija, prekrasna artistija, svetska artistija, isi amen svetska političarja, intelektualcija, kotaro sa o resoja. Samo na kratko, pošto nane amen vreme, ake završim. Ko pisada i Džili? Era či pričisadam golestar. Da. Zaki džan sever kaj me bariljam angova i gova posetil ma, pherdo moj olo kana setim angova vreme, sar bariljam šukar. Sar sam amen šukar vreme. I Džili ke mano. Bašale Romenge. Me bariljam gole Džiljasa. Gova si nešto posebno me kana šunav. Tu manđe phendan era či kaj tu pisada. Me sijum sine prvo uredniko ki romani redakcija ki nacionalna televizija, ki makedonska televizija, i soske nane but vreme, i šunljum la jekh dive ki jekh redakcija e Džan Severa, a phenava kaj čaj šaj te kerel prekrasno. I bešljum jekh dive, pišingjum adava teksti ke manelo bašale Romenge, leljum la ki termini ki nacionalna televizija, ko Tonsko, i iklili adaja hit gili. Hit. Tari Šutka dži ki Indija. Giljavela pes ke mano bašale Romenge. Nek ovel sasti. Adava i tano mlo teksti, džanena le but, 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 but džene. A i Džan Sever da, na garavela nikogaš, oj spomninela mo nav deka me sijum autori adale. Neka ovel sasti, nek dol sastipe. Inšallah, šunava deka pale tari nasvali, inšallah, Allah dželle šanuhu te pomožinel lakoro sastipe. Inšallah ka ovel sasti, aj te uštel ma e želila će brzi te uštel ke pingre, em te veselil amare Romen. Inšallah. Romalen, ačhoven tari Natalija, zajedno mancar, oven saste, pozdrav.